kızlar bunun diye. Anne yedi kuşu kaçıyor. Nasıl diye kuşu çık pırıldayı. Her geçir kubanı şu ay. Ağlat yığın beni,
бір-біріне беріңіз. Азбарға да шықмаңыз. Қашқырға алынмаңыз. Қорқмаңыз ашырға, қақсу кесе, атмады қапырды, явас-явас ұсамыз. Аферім балачықларым, севімлі балачықларым. Бақыт жоқ ойнамаға, анаға керек бақшыш жыламаға. Не бақышлайчамыз, не бақышлайчамыз. Чипчедігім. Алия. Алия. Анатол.
Чем здесь по твоей сумчхармова? Чем ты кеня барбай рамула?